Go raibh míle maith agaibh. Táimid chun leanúint le set darb ainm DC. Sa set seo, is set reels atá ann agus ceann de na tunes set a sheinnim ar na píobaí, scríobh Charlie Lennon é dá sheanchara Mick O'Connor agus bhuail muid le Charlie níos luaithe, seanlaoch na fidle. So táimid chun seo a sheinm in ómós dó. Rodney's Glory, Pigeon on the Gate agus Patsy Touhey's Reel. So tá áthas orainn Róisín Chambers, cuireadh a thabhairt do Róisín Chambers bheith in éineacht linn. Amhránaí dochreidte ar an tsean-nós agus is as Indreabhán dá máthair agus so ligfidh mé do Róisín an t-amhrán seo a mhíniú. Tá sé iontach bheith ar ais anseo. An t-ainm atá ar an t-amhrán seo ná Sceilpín Draighneach. Casadh an t-amhránaí clúite Darach Ó Catháin an t-amhrán seo, sin an áit gur fhoghlaim mé é. Agus maidin chiúin dhár éiríos is amach faoi bharr na gcoillte. Is ansiúd is ea buaileadh na saighead liom is mo leigheas ní raibh le fáil ná gur gearr caithfidh mé an bhruinneall bhearrtha faoi bhruach na Sceilpí Draighne agus d'eitigh mo chroí le m'éiricí 's níor éirigh liom í fháil. 'S nach truaigh gan mé más mó linn 's nach leanann thríd an ród thú mar gur tusa bláth na hóige a thógfadh suas mo chroí mar go mbeinn ag seinm ceoil dhuit ó mhaidin go tráthnóna 's gur ceiliúr binn do ghlór a thóg mé mo rogha don Rí. Is a buachaill mé atá aonraic is ní bheidh mé i bhfad má fhéadaim go siúlfaidh mé na réigiúin is as sin go na tír anonn ó Chorcaigh go Bun Éadair go Meiriceá i dtús an tséasúir 's go mbeidh caisleán ag mo mhuintir 's é bheith déanta ar bhruach cuain. Agus rachaidh mé má fhéadaim go Meiriceá i dtús an tséasúir. Ins an áit nach mbeidh mo ghaolta ar aon taobh ná tíocht romham is ní fhillfidh mé ar ais go hÉirinn ná go Leabharlann Chuach sa gheimhreadh. 'S go Droichead Bhaile an tSléibhe nó go Béal Átha Siar. Míle maith agaibh. Thank you. So, seo leagan Shéamais Ennis den tune Jenny's Welcome to Charlie. Thank. An chéad tune eile táimid ag déanamh ná Julia Clifford agus ba mhaith liomsa é seo a dhéanamh in ómós do Charlie Lennon atá anseo mar dúirt Mattie gur laoch fidiléara é ach is laoch pianó é chomh maith. Mo laoch. Right, leanfaimid ar aghaidh le amhrán eile. An ceann seo ná Aililiú na Gamhna agus má tá sé ar eolas agaibh, can linn. Sin í intíre na héinne gan amhras Do bhíodh i mo chónaí cois taobh na leamhna Botháinín agam fhéinig ann is fuinneoigín i gceann deas Ba bhinne liomsa géimneach 's na mbó ag teacht chun bualadh Ó aililiú na gamhna, na gamhna bána Ó aililiú na gamhna, na gamhna b'iad ab fhearr liom Aililiú na gamhna, na gamhna geala bána Ná gamhna maidin shamhraidh ag damhsa ar na bánta Ó raghaimid ar an aonach is ceannóimid gamhna 'Gus cuirfimid ar aer iad amach ins na gleannta Íosfaidh siad an fraoch agus barr an aitinn ghallda Is tiocfaidh siad abhaile chun a mbainne i gcomhair an tsamhraidh Ó aililiú na gamhna, na gamhna bána Aililiú na gamhna, na gamhna b'iad ab fhearr liom Aililiú na gamhna, na gamhna geala bána Ná gamhna maidin shamhraidh ag damhsa ar na bánta Ó aililiú na gamhna, na gamhna bána Ó aililiú na gamhna, na gamhna b'iad ab fhearr liom Aililiú na gamhna, na gamhna geala bána Ná gamhna maidin shamhraidh ag damhsa ar na bánta. Faightear domsa canadh 'gus faightear dom búireach 'Gus faightear domsa saighean i ngort mo chuid uachtair Ceoltaisí na cruinne bheith síorchur im chluasa 'S ba bhinne liomsa géimneach 's na mbó ag teacht chun bualadh Ó aililiú na gamhna, na gamhna bána Ó aililiú na gamhna, na gamhna b'iad ab fhearr liom Aililiú na gamhna, na gamhna geala bána Ná gamhna maidin shamhraidh ag damhsa ar na bánta Ó aililiú na gamhna, na gamhna bána Aililiú na gamhna, na gamhna b'iad ab fhearr liom Aililiú na gamhna, na gamhna geala bána Ná gamhna maidin shamhraidh ag damhsa ar na bánta. Go raibh míle maith agaibh. Seo iad na A minor reels. 1000 maith agaibh. B'in, b'in roinnt máirseálacha ag tosnú le Brian Boru's March agus 2 máirseáil ansin a tháinig ó thréimhse 1691 agus chríochnaigh muid leis an Battle of Aughrim, ceann de na cathanna móra a tharla in Eachroim i nGaillimh agus ceann de na cathanna inar cailleadh an méid is mó daoine i lá amháin, thart ar 6,000 duine in Éirinn agus b'é sin an cath a, bhí sé tar éis Cath na Bóinne agus tar éis an chath sin bhí an mbua ag taobh King Billy agus bhí cath idir Billy agus Rí Shéamais agus ina dhiaidh sin bhí an Conradh, Conradh Luimnigh agus bhí teitheadh na Géanna Fiáine agus ar aghaidh mar sin and the rest is history mar a dhéarfá. I could go on. Leanfaimid ar aghaidh le amhrán go bhfuil aithne, déarfainn go bhfuil aithne ag daoine thart anseo air, darb ainm Táilliúir Mhaggie, amhrán deas, sórt port deas agus d'fhoghlaim mé an t-amhrán seo mé thíos nuair a bhí mé níos óige thíos ag féile darb ainm Cumar a bhíodh thiar in Indreabhán, níl 's agam, ceapaim go bhfuil sé fós ar siúl ach bhí neart amhránaithe ón gceantar ag múineadh ann so bhí an t-ádh liom go raibh mé thíos ansin agus i ndiaidh seo rachaidh na lads isteach ag set tunes i ndiaidh sin. Ok, go raibh míle maith agaibh. Gus thíos ag tobar sea chuir mise an fáinne amú. Nuair a dhearc mé an ainnir ba dheise is ba áille is nú. 'S a grua tri lasadh 's a leice mar bhláth na n-úll. Ach a dhearc sise mise is níor lig sí mo shláinte liom. Dá mbeadh 's a'm féin réir go raibh tú le theacht. Ó d'osclainn an doras is ligean tú fhéin isteach. Ó chorrán do leaba 'gus luíonn in aice leat. Is a thiúrfainn póg milis taobh amuigh do bhéilín deas. 'S a tháilliúra Mhaggie ní phósfaidh mé tú mar fhear. Ach pósfaidh mé an talmhaí a dhéanas go domhan mo theach. A d'éireodh ar maidin 's a ghlacfadh síol i gceart. 'S nach a suíodh cois dorais ag feadaíl 's ag ruaigeadh cearc. 'S a tháilliúirín suarach nach pósta le Dia tú bean. 'S chuid loirgíní dóite 's tú ag imeacht ó theach go teach. Cur síos ar do chomharsain 's an té úd nach dtaitníonn leat. Mac go dúchas mac d'fhear go ngreamódh do thóin den theach. San áit a mbíonn foscadh bíonn feochadán ann is fearr. 'Gus ceol binn na mbeach ag baint eala de bharr na gcraobh. An bradán ag preabadh 's ag breacadh le snámh go réidh. 'S mo stóirín á mhealladh ag fear eile le fáinne an lae. 'Gus thíos ag an tobar sea chuir mise an fáinne amú. Nuair a dhearc mé an ainnir ba dheise is ba áille is nú. 'S a grua tri lasadh 's a leice mar bhláth na n-úll. Ach a dhearc sise mise is níor lig sí mo shláinte liom. Hú! Right. So táimid ag dul ar aghaidh le set ríleanna darbh ainm The Broken Pledge. Maith agaibh. Muid chun leanúint ar aghaidh le set reels Kashmir. Arís is pribhléid a bheith ag seinm anseo i stiúideo Chuan. Tá an ceol agus an chruthaíocht le brath ins na ballaí anseo agus na ceoltóirí uilig a bhíonn ag seinm anseo. Maith agaibh. So, um, tá muid chun leanúint ar aghaidh le, le amhrán. Um. Sea, seo amhrán deireadh na hoíche, um, darb ainm Casadh an tSúgáin. Arís, seo sórt seanamhrán a chasamar ar fad le chéile. Tá sórt go leor seanamhrán anseo anocht. Anyway. So, an ceann seo ná Casann an tSúgán, sórt amhrán clúite grá atá ann, bhuel, cineál grá ach sa scéal ach so má tá sé ar eolas ag aon duine canaigí liom freisin. 'S a Rí na bhfeart cad a chasanns aduaidh seo mé 'S gur mó cailín deas a tógadh i mo dhúichín bheag féin 'S cad ag casadh mé isteach i Mainistir 'gus ag rá geall mo chléibh 'S gur i tseana-bhean amach a mé ag casadh an tsúgáinín féir. 'S má bhíonn tú liom, bí liom a stóirín i mo chroí. 'S má bhíonn tú liom, bí liom os comhair an tsaoil. 'S má bhíonn tú liom, bí liom go comhairleach a deir do chroí. 'Sé mo rang go fóill nach liom Dé Domhnaigh úd mar bhrí 'S tá mo cheannsa liath le bliain is ní le críonnacht é 'S ní bheidh na bréithre na bráithre pé so domhan scéal é Agus táim i ndiaidh le bliain is an raibh fáil agam ort féin. Gur geall le fia mé ar shliabh agam a gáir ag canadh díg 's má bhíonn tú liom bí liom a stóirín i mo chroí 's má bhíonn tú liom bí liom os comhair an tsaoil 's má bhíonn tú liom bí liom go comhairleach a deir do chroí. 'Sé mo leann go fonn nach liom Dé Domhnaigh úd mar a bhí. 'S dá threabhfainn i dturais an chuirfinn seal ins an chré. 'S dá dhéanfainn obair shocair álainn a bhí 'na ré. 'S dá chuirfinn clú fé neacha is mar a shiúlfadh riamh ar an bhféar. 'S ná héalódh bean le fear nach déanfadh a sona féinig is má bhíonn tú liom bí liom a stóirín i mo chroí. 'S má bhíonn tú liom bí liom os comhair an tsaoil. 'S má bhíonn tú liom bí liom go comhairleach a deir do chroí. 'Sé mo leann go fonn nach liom Dé Domhnaigh úd mar a bhí. 'S má bhíonn tú liom bí liom a stóirín i mo chroí 'S má bhíonn tú liom bí liom os comhair an tsaoil 'S má bhíonn tú liom bí liom go comhairleach a deir do chroí 'Sé mo leann go fonn nach liom Dé Domhnaigh úd mar a bhí. Go raibh míle maith agaibh. Róisín Chambers. Tá sé in am an banna a chur in aithne is dócha. So, Róisín Chambers ag canadh go hálainn ar fad, Natalie Ní Chasaide ar an pianó agus méarchlár. Barry Lyons ar an guitar. Moss Landman anseo in aice liom ar an flute. Turlough Chambers ar an fhidil. Conor Lyons ar an mbodhrán. Adam Whelan ar an mbouzouki. Agus mé féin, Maitiú Ó Casaide. Go raibh míle maith agat as gach duine as teacht. Tá sé go hálainn a bheith ar ais sa Spidéal agus yeah, tá muid chun críochnú le Famous Ballymote. Seinneann muid é seo in onóir do dhlúthchara linn, Dara Ahern Clarke McKenna a fuair bás go tragóideach agus bhí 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 sé ina bhí bhí sé thíos anseo go minic ag an Trad Picnic agus go leor rudaí eile but bhí sé i lár an chóisir i gcónaí. Ba é an chóisir ar bhealach agus lán sprid agus agus you know bhí sé deacair é a chailliúint, féasóg mór rua agus gruaig folt mór rua, Dara Rua a ghlaoigh muid air agus but so bhí send off iontach againn dó in Binn Éadair, bhí sé go deas. So déanfaidh muid é seo in ómós do Dhara. Goodbye. Go raibh míle maith agaibh.